Ғайлә кешкенә бер дәүләттер. Бала тәрбиәсе хакында булган хезмәтләрнең иң бөеге аналар өстендәдер дип язып калдырган тарихчы, галим, мөгаллим, күренекле дин эшлеклесе Риза Фәхретдин. Исәнмесез, кадерле кунаклар, мөхтәрәм телевизор караучы тамашачылар. Бүген без бала тәрбиәсе, ғайлә кыйммәтләре хакында сөйләшербез. Башлаткыч тапшыруында кунакта Ватан 21 кинокомпаниясе тарафыннан төшерелгән Бер-бер хәл сериалында катнашкан артистларыбыз. Аларның үзләре белән якыннан таныштырыбыз. Беренче кунагыбыз Мунша ташы эстрада театр артисты, продюсер, Татарстанның халык артисты Гамил Әсхәдулла. Икенче уенчыбыз Карим Тинчурин исемендәге татар дәүләт драма һәм комедия театр артисты, җырчы, Татарстанның атказанган артисты Зөлфия Вәлиева. Һәм инде өченче кунагыбыз Карим Тинчурин исемендәге татар дәүләт драма театр артисты Фәрхәт Мөхәммәтҗанов. Хөрмәтле уенчыларыбыз, башлаткыч уенын башлап җибәрербез, ләкин уенны башлап җибәргәнчә аның кагыйдәләре белән танышып китергә кирәк булыр. Менә бу экранга шакмаклар килеп чыгачак, шакмакларга 21 сорауның җавабы яшерелгән. Әлбәттә, инде аның соравы миннән булачак, җавабы сездән булыр. Һәр бер дөрес җавап сезгә 1 балл алып киләчәк. Шунысын да әйтеп узыйм әле, башлаткыч уенында гадәттә бер авыр сорау кулланыла. Әгәр дә сез бу авыр сорауга җавапны табасыз икән, сезгә 2 балл насыйп булачак. Шунысын әйтеп китәргә кирәк, башваткыч уены шул ягы белән дә үзенчәлекле. Бүген уенда катнашкан һәр бер уенчы бик тә матур һәм истәлекле бүләк белән кайтып китә дигән сүз. Ә бу бүләкләрне безгә Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе әзерләде. Һәм инде әлбәттә башваткыч уенында иң күп балл җыйган уенчыбыз уенның җиңүчесе булып таныла һәм башваткыч уенының кагыйдәләре буенча бу уенчыга супер уен тәкъдим итләчәк. Әгәр дә сез супер уенда катнашырга теләк белдерәсез икән һәм инде әлбәттә супер уенның соравына да супер иттереп җавап яңгыратасыз икән, Татарстан Яңа гасыр телерадио компаниясе тарафыннан әзерләнгән супер бүләк автомобиль дә сезгә булачак. Уйнабызны башлап җибәрәбез. Үстән аска беренче сан, 4 хәрефтән торган сүз булыр. Мәсәлә шишеп карыйк әле. Тыңлыйбыз, мәсәлә булайрак яңгырый. Бер атаның 6 улы. Аларның һәрберсенең берәр сиңлесе булган. Бу атаның барысы ничә баласы булган? Зөфия ханым. 1 2 3 2 Тимәгә басабыз да җавап бирергә мөмкин. 7 6 плюс 7. 7 булган. Җавабы дөрес. Бу балны без сезгә тапшырабыз. Сөйләшәбез бүген инде бер-бер хәл сериалы хакында. Шуңа күрә әйдәгез әле якыннан танышып китик. Мин бабай ролен башкарам, 70 яшьлек. Аның өчен махсус чәчләрне алдырып аттым инде. Анда маташты инде. Алардым. Харис. Аннан соң бер җирдә каралдым дигәндәй. Менә куркыбрак тотынган мен бит инде комик артист буларак инде. Но миңа Алмаз Акберов режиссер әйтте. Һәр комикның драматик роль уйнарга хыялы бар дип әйтте. Һәр драматик артистның юмор уйнасы килә дип. Шуңа Аллага тапшыру тотынган ик. Менә аны инде тамашачы үзе әйтер, ничек ра чыккан. Мен бик шат ул роль. Чөнки ул минем халатыма туры килә. Минем яшемдә шуңарак якынайган оныкларым бар. Тапшырын алға таба дауым итәбіз, шираттағы сұрауға тукталық. Сұлдануңға икенші сан, 5 хәрефтан тұрған сөз. Үй жәмәғәте бір сөз біләнген атала. Фәрхәт? Ғайлә. Ғайлә, әлбәттә. Жауап әдіріс, Фәрхәт басызныке. Ғайлә дегеннән, ғымман шәхси ғайләләрегізге дә тукталып үтәрбіз бүген. Фәрхәт, син әле үзің үйләнгән жігіт түгел. Мен үйләнгән жігіт түгел, әле иртәрәк деп уйлыйм. Ник олай дип уйлыйсың? Чөнки мен бит менә театрга урнаштым гына, минем менә карьера әле баскычтан үскә менә. Шуңа әле иртәрәк дип уйлыйм. Ярар, әмма ләкин андый ниятләр бар. Әйе, бу фильмга килеп эләгү ничек кирәк булды синең? Син бит әле яш актер. Әйе. Тик мен бит инде Татарстанның беренче ситкомында төшкән кеше. Мен бит Ирек ролен башкардым. Әй, тәҗрибәле артист мин инде. Шуңа шуннан шул ук режиссер Алмаз Акберов мине шуннан белеп, шуннан искә төшереп, кастингка прослушиваниегә чакырды да.
Шуннан ишіктір ұшатты, андары менің мұйығымда бар еді. Шынке мен тіге театр училищесінде оқып, бұл менің образға тұры келейді бір спектакльді. Шуңа ол айттым, айтам, мұйықны қырға ма? Юға әлі қарап тұрды, әлі қырмышы тұр дейді. Шыңа мянда әлі башында мұйықтан. Ярап қойды мұйықтан. Әй-әй. Сериалда сізге Эльвируша, я шақсан, шақсы тұрмыштан, нендері қыздарға көз атасыз? Мен ғымымен екінші кішіні ойнамайым. Бар-бар, мен ол кішіні өзімен шықтыр жайлап ойнайым. Шықтыр, яртылаш ол мен, яртылаш мен түгіл. Міне, менімші қойшақ жилбәзі керек ол. Міне, мен мені болайырақ тұтыр едім, алай болса. Міне, шыл Эльвира білен келген қәлілерді мен қойшақырақ, қотырақ болыр едім дейесін келі. Міне, тұрмышта бәлкей бұл сұлыны, бұл алымды қолланырға керекті болыр әлі өзіңе. Керекті болыр да. Бұл алып қорарсын, тұрмыш құрсатырды. Кімілігі, кімілігі. Міне, сір болып қолсын әлі. Маладес, маладес. Демәк, шушы сұрауға жауапны табасығыз келсе, Татарстан яңа ғасыр телерадиокомпаниясында бара тұрған бір-бір хәл сериалын қарағыз, көзәтіп барығыз. Бұ сұрауға жауапны табарсыз. Алға барабыз шираттағы сұрау үстен асқа үшінші сан, биш қарифтан тұрған сөз. Бұ сөзінің келіп шығышы Мария есіміне барып тұташа. Қамил абай? Маржа. Әлбәтті, Маржа. Жауап әдіңіз. Құсынаға. Бұл әлбәтті бірді кейім сөті сөзі түгел. Ол шынлықта да Мария есіміне барып тұташа деген дүрістікті аның сөзі бар. Анастасия образы. Мен өзім актрисы боларақ көптен қиялланайдым кинода түшірге рус тілінде сөйлешіп. Мене шул хиялым тұрмышқа ашты. Алла рахметі, нешік болғандыр. Аны бетінде ойлап шығарып табылмайды. Татарстанда шымды кино түшірілерді. Онлар мені шоқырып, кастингілар ұзып, шул Анастасия роліне әлігірмін деп. Мене Аллаға шықыр ол хиялым шыңға ашты. Демек, ауыр болмады енді сізге? Ауыр болмағандыр деп ойлайым. Лекен мене қазір қорап отырам да мен сериалына. Біз бетінде тігі бірінші серияларын түшіргенде, оқырғы серия қайдар ұнтыла бетінде барысында нәрсе болғанын. Қорап отырам, етім, нешлеп ұсалсын, бұнегесін, бұхаман истерикіға беріле тұрған, ерінің башын ашы тұрған маржасын. Аннарыма тұрлана, шынды яғымлылана, татар шәселеше башылы. Ана, мені қалық язғалай бітінде интернетте де нешлеп ұрыша ол сериал деп. Бұ кинода шулай тұру келе, шынки менім келін, да, келін бет менім маржа деп әйттегенде ұрыша сөйлеше. Шулай көре, тілесін, тілемесін мұ, ғойледі, шулай бұл, шынапта шулай бұл ша. Мақсус үшіленген әйбір түгіл. Бұл Қәр артистің нешік ойнағанын қорап тұрып, өзіме де алдым қойбір нүрселеріні. Қойбір алымларыны. Қойбір алымларыны айы. Қам шыңнан нүрсе айтас келе Зүлфияпа тұрында бік органичный актрису. Фархат кәдәр әхмәт, кәйіпні көтер әтірған, сәхіне ғашық қанда ол бетінде нені суға түр әтірғаны. Ишында сәхіненің есімін өзгәртеш ұлы тезгіне өлі бала. Бір рәхетін әу күліп аласын. Әр бір қадырының өзі есімі бұла. Әр бір қадыр дубльнің емен, ол шында шындық қызық есімдер ұйлап табайды. Рахмет сен, ауыт интерес емен. Өзіме қызық үзілейді мені бені. Мәселен, бір күлдірейді, нәрселі қызықлы. Зәт, не дат, не взәт, мәселен. Онда сәхнән еттұрында, екей отұрында. Актерлар составы шул шақты профессионал, юғары дәрежеде үшләуші артистлар. Дегітлер қыздар, мен өзім қораған сериалардан ғана айтам, әфәрін деп әйтірлік өзіңізге. Алға барабыз сұлдан оңға 5-ші сан 5 қарифтан тұрған сөз, 30-ші еллардан татар халқында кейін таралған ир-от есем мә? Зүзе қаным, бір, екі, үш дейбіз де. Сіз бік яқын келдігіз, ләкен бұй шырақта жауап дұрсту көл. Фархат? Марат. Марат. Жан-Поль Марат. Марат образы. Сериалда шулай ұқ бар. Зүлфия ханым енді ол сізнің ұлығыз. Ғамил әфенді ол сізнің ұнық. Шул шақлы, башлы. Гіл компьютер білән енді ол. Әй, гіл компьютер білән. Нешлеп гіл компьютерда соң ол? Не аны бошқа үш білән, жәліп етіп болмаймын, не гіл компьютерда отыртасыз ана деп, әйтәсі келген шоқларым да болды шақсар өзімнің. Менімше мені авторлар емі, алар шушы сериалына язғанда сценарийін, алар бүтін ситуацияларына,
тұрмыштан алдылар барысында. Міне қазір ешірін батырын түгіл. Малайларыңыз бар ма? Балаларыңыз бар ма? Олар компьютерда отырмай міне. Гіл компьютерда. Өзімізде қой вақыт телефоннан ойырыла алмаймыз. Шоң көре міне ол ақылы. Малайыны ойнады ие Азамат есімлі егітіміз. Бек талантлы еш егітіміз. Оңа шетін болды әлбетті. Лекен ол тұрышты, тұрмашты. Зур артистлар білен бір кадрға кірді бетінде. Шоң көре оңа да рахмет әйтіреге керек. Оның образы қазір қорап отырам экраннан ол шулы қатылы ұшандыра. Молодец, Азаматқа құлшалы қалымыз. Малай тәрбиелеу бар-бар нешіктер қиынырақ деп әйтәлер енді. Міне, тіге фильмден қорағанда да бар, әтесінің де уақыты ең. Ради Габуіне бетінде аның әтесін. Мансур әфендінің ролін қатта шында етімді бар. Міне, әгер де малайны әтесі тәрбиелемейкен, ир баланы әтесі тәрбиелемесе, оны урам тәрбиелі дейлер. Сіз мұның біле келешесімі ғымын? Малайны көбірек әні тәрбиелерге тиіш 7-10 ешке қадар нас сыңдырып, яратып, ұлтырмышта өзін бік ұшанышлы тұтсын үшін анлар келешекте. Әміне 10 ештен енді анлар енді атасы жетекілеп алып барға тиіш, иретірге тиіш бүтін хынерге, бүтінісіне ир ішіне иретірге тиіш. Міне шул шырақта ир егіт нық ояқта басып ешітірған Дейб өлесіз сіз? Өлем, малайыма 19-шы еш кетті, Аллаға шүкір, мене шул ұсыл білен тәрбиелет, көстімесін, Аллаға шүкір, мене шул айрап. Шоқыра кенеш, әнелерге кенеш. Яқшы, яқшы, кенешінде тамашаншылар енді қабыл еткендер. Ғамел әбі, сіз неші өлесіз? Мантик бойынша да мене ойласан, ақыл бойынша. Шынапта, Лайлы қатын қызға мұхабетті тәрбиелі бейт әне кіші. Чүнкі ир бала көбірек мене біздің армияға ұзатқанда да әнейді берді, әдейді ұмытылып та кейді. Шоқ көрі дұрыс сөйлей ол, мен келшем. Фикір біле келшесіз. Ғойләді әдей әней тәрбиесі олған бала, ғыммен тұрмыш үшін яраклы, тұрмыш итерге яраклы кіші болып тәрбиелені деп әйтірейдік біз. Сізді келшесіздір, тамашашылар да келшелер деп ойлеймін. Барабыз алға үстен асқа 4-ші сан 5 қарифтан тұрған сөз «Сырлы нәрсе бірлиант» деп үйіртілі. Кесе қаным? Олмаз. Олмаз. Жауабы дұрыс. Бал сіздікі. Әйі мұна шыннан да Олмаз дегеннен Олмаз образы сериалда да бар. Әлі шынсын айтып кетер әкерек. Бұ сериалының режиссері да Олмаз Нияз ұлы Акберов. Әйі. Бік күшілі режиссерлардың бірсі деп әйтер әкерек. Енді шыннан да сәхна қойылышы сериалының өзінен қарағанда да көріне режиссерінің үші де. Дұрыс, дұрыс. Сенің образы нейін дейр әгенді? Мен участковый. Тұтынсам тұтынам. Бек жидді қарай тұрған үшін. Майықларыны сапарап. Башта құрыққан едім дүрісірегі. Шынки участковый, мен айтам, шықтыр қияфәтімді, участковый рақ түгел, ешті әлі нешіктір. Лекен бар-бір қызығыйды. Мен әріне шындай образыны башқару бек қызығыйды. Олмаз Ниязович, ол шулы қатлы иқтибарлы режиссер, әр біріміз білен ойырым сүйләшіп, әр бірімізге аңлатып, образының негізін, бүтінісін үйреніп, жинтіклеп, үшлей тұрған режиссер. Олмазға рахмет, шулы қатлы ердемі көп дейді. Демек режиссер білен үшләуі оңайлы болды? Оңайлы қам ердем етті. Мен де құшылар, оны башлағашта, өзімнің образын аңна бітірмәдім, ненде ерекен, оны аңнатты. Сен үш жыл юғалып ерген кіші, ол енді жоз керек болады, қатырақ. Деге, мәне ол сұрау алғанда, мен ел көрсәтті ол, сен балайғана сен милицияларын көп көрген енді. Шыңа дұрыс ел көрсәтткен үшін мен шылайық рахмат еттем алмасын. Яра. Қақшы, қақат, шылайда мәне сенің образға таған бір тапыр тоқталып ұзайықта, екі тілді сөйлештің сенінде, татаршада, Русшада тіліні үйренір үшін әдәби әсірлер оқырға тәқдим етелер бетінде, бігірек та шиғриет білерге шиғыр оқырға тәқдим етелер. Сенің нешік мұна бұяқтан шиғырлар оқисың ғой? Оқиым. Оқиым бек яратам. Қойшақ өзімді өзім шында. Ижат еткелесің? Әй, ижат етем. Мұна бұл тапшыруда бірер ижат жемеші бөлек еталасың ғой? Бөлек етем. Өзіңнеке, авторныңа? Йоқ, авторныңа. Рауэль Файзуллин туған тіл турында бір шығыр. И, қардашым, бір хәжетсіз қойшақ тіліні шыңдай бұзып сөйлейсің. Ил құлағына рухын бұзам деп қорықмайсың.
Мискенленме, бақи ғымыр келген тіл бойлығын итме қадырсыз. Бір ойласаң илахи бит. Изгі, кіші еткен ауаз, әр бір сөз. Кеш мәртебе түгіл, туған тілді жин үшіне қорап сөйлешу. Кішлі, ғарур сөйлеш, керек екен хаким тілдер тұрсын күнлешіп. Еренмесін туған, туған тілінің осыл байлықларын ашарға. Біз вайымсыз болсақ, шитиот сөзлер қазинаңны әзір басарға. Көп тілілеріні білу яқшы шығыл. Туған тілің уги қалмаса. Жанның беріп әйткен әткен сөзің сенің аша балаң аңласа. Она тілін уатып, бұзып, сүйлеп, кішілігін гіне түше бейт. Құрама тіл яман шир болып, башқа болынларға күше бейт. Келешекнің башы бүгінгіде нендей шатлық, қартылық күнімді ұныкларың сені рахмет айтсы. Матур етіп, туған тіліңді. Мұнда, Фархат, тамашашыларының әр бірсі бір шәр бал берірейді өзіңе. Башуатқыш тапшырың қағидалары бойынша бір балны шәхсән өзіңе тапшырабыз. Рахмет, рахмет. Тапшырымызды алға таба дауым етеміз. Шираттағы сұрау Сұлданонға 6-шы сан 5 харифтан тұрған сөз. Дүләне ол нәрсе ағашы? Дүләне. Фархат? Ай, имен десі келе, имен түгіл. Йоқ шол. Дүләне ол баяршник. Баяршник, ана нәрсе ағашы деп үртелер? Мен ол жемішлеріні яратам бейді, ошарға баяршникні. Нешік сон ол татаршы. Ләкен ол үртелер нәрсе ағашы деп. Дүләне. Әйтәл. Жемеш ағашы деп. Шақмақлар саны бойынша. Ләкен бұй шырақты жауап дұрысты көл, ғамиламы? Қуамар. Түймеге басып жауап дұрысты көл, ғамиламы? Қуамар. Түймеге басып жауап дұрысты көл, ғамиламы? Қуамар. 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 Қуамар ағашы. Жауап дұрысты көл. Мен мұны білірге тиіскейім, мені білірге жақта қамыр мүрттейлерейім. Қамыр ағашы деп сүйлешкенлерін іштікен. Өй, менің де бірінші тапшы. Мен біледірейім. Әй, қамыр, қамырлық дейлер, мені іштмесе кеп іштігі. Оның темі бар әзгіне, мені жимішінің ішінде қамыр темі, ошағанда. Әй, ол шулай, ұшағанда олаңа. Әй, Біне білмей үйдегіз башуатқыштан біліп кетерсіз. Башуатқыш ойыны шушының үшінде ұйыштырылай. Қамыр дегеннен қатын қыз бейтінде. Қамыр үші білен ғойледі, көбісінші үш ите. Әмінен сериалға келгенде, енді көбірек Фирая ханым үстінде енді бұ үш. Әйе, Фирая ханым. Шынки онда қатта менім ашуымда шыға гүл гүл тұқмаш, гүл бәліш, гүл үш пүшмақ. Біз бетінде қатын қызлар фигурса қылыйбыз, бізге ярамай. Қазір заман қатынлары, алар бетінде қамыр ризықлары білен мауықмай. Міне, әмін өзім тұрмышта, міне кешегіне көбе деп шырып ошаттым ғайлем. Мен шынды яратам, қамыр білен үш етерге бік яратам. Бүгінгі күнде бетінде Ондай болмай бұл. Онда бит, мұнда бит жан күртіп, бүтін қолларыңдағы энергияны беріп жүрсің. Көңіл жылысын беріп, ғайлы білен бірге. Қамыр ризықларын бір іске алдық. Тамашашылар енді қазір шейлер ішіп отыра тұрғандыр. Әбіз тапшырыны давам ете келіп. Алға барамыз үстен асқа 7-ші сан, 6 қарифтан тұрған сөз. Йол қапшығы. Бір сөз білен ұнатап үртілер, Зүше ханым. Тиіншік болырға тиіш, тұр келмей. Бештер. Биштер. Жауап едіңіз, Хамел әфенді, балсыз нәке, биштер. Биштер. Русшасы қатомқы бұлай ішкеніңіз бардыр. Міне, Хамел әбі енді шол биштерін құшақлап үйрей бетінді сериал дауырында. Хамел әбі, міне, сіз айттыңыз, юғалған бабай, юғалып тұрған бабай, қоя болған ол бабай. Бұ үш жыл дауырында. Ну, әлі ол сериал бойы шыға, шынки мен... сценарий бойынша бей қатырлап өтірмейм. Мені өзалар неге айынды, инстаграм бар. Биштер үшінде нәрсесің ұл айтып жүйбар айынды. Мен дәр шықты бір елайым. Бабай, біле ұшты ол міндерді нәрседір бар. Мені бетінді қады келіп шықты енді ол. Нәрседір бар, нәрсе екен қатырлаймын, олар ұқтырмағанда. Әлі әмдәсір, оны бір тапқыр туздырдылар емі?
Улай бір шықты, аңа иқтибар ғына итмәділер. Я қадыр иттілер енді, қадыр қалып көрділер. Сенден әйбір шықты аның. Ол нешікте жіпнің үші ұшында бола, бештерді. Юмғақ нешік сөйтіліп бітәрді, тамашашылар иқтибар біле қарап барығыз. Бір-бір қәл сериалы Татарстан яңа ғасыр телерадио компаниясында. Сұлдануңда 10-шы сан 5 қарифтан тұрған сөз нәрсе жыры балаға милли хис сала тілі ашылуға бишек йол аша. Фәрхәт жетезірек болып шығады. Бишек. Бишек жыры. Фәрхәт дұрыс. Жауап дұрыс бол сіздікі. Балаларыңызға бишек жырлары күлейдігіз мә, әкетлер сөйлейдігіз мә? Бүгін енді ұнықлар да бар, ғамиля бұшылай бейді. Менім екінші партия балаларым сәбетін, бір партия біздің. Аллаға шықты. Мен ең бірінші балаларға сотып алдым магнитофон, сонда диск сотып алдым дұға бөлін. Бар бағыт, әлі бәлекке шақта көтеріп жүрдім, жыр өзім шығарадыр ем. Менім қызым Айзиле. Дұғаны ұйқыларымнан қабызып қоям. Олар қазір де әті қабыз алды деген дұғаны. Ятлайлар дұғаны да мен өзім көтеріп жүрдім. Татар тілінде балаларының сөйлесуін тілейміз екен, ұлнақ ташушы бишік жырларынан башланарға тиіштір енді. Бишік жырын татарша күйлеп, татарша әкетлер сөйлеп өстіреміз екен балаларына. Балалар Фәрхәт сыман 3 жастан шат етіп татарша сөйлеше бастайды. Әйе, шуңа күрә татарша сөйлешік, татарша аралашық. Ғайлә бізді татарша аралашық. Барабыз алға таба Сұлдануңға 15-ші саны шығарыфтан тұрған сөз. Иершін кесек. Тәмамлық. Айырғыш. Хәл. Хәл. Қүшкірі бірақ айтыңыз. Хәл. Хәл әлбәтті. Бізде қаным жауабы дұрыс. Аңлады. Мұнда бет кинодан, бүтін сізлер біздің кинодан. Әлбәтті бірді ерақа кетесі түгіл. Нешік үлесіз? Не үшін бұл сериал нәқті мені бір-бір хәл деп аталды екен? Қәлілер анда кіл болып тұра бетінде. Сонан күрі бір-бір қәл деп әйткенлер де, сөйтіліш башлана бетінде. Недер қәл кіл келіп шығып тұра. Сонға Әлбет Шакиров шулай деп азғандар. Тұрмышта да қәр ғайледе шулай. Күн сайын бір-бір қәл келіп шығады. Шулай бет, сауыт сабаш алтырамай тұрмай. Конкретті етілмеген нәрсе болған, бір-бір қәл болған. Сценарий авторларына да рахмет етес келе. Біз аны ұқылыш болды бетінде, күлі-күлі, үлена-үлена ұқығаны алмаз біле екісі ұзғанлар ендалар. Мен әбен сценарийін іштәлігі де бүк шығады. Бек мотор жазылған, мотор жеңіл тілді дегенде. Тілей бәт Альбертның. Үзілі болды, аның үшінде бір құлша бейғалы. Әйді Альбертқа құлша бейғалы. Енді Альберт дегеш, мұқтарам тамашаштар, құрмәлі қонақлар. Бүгін бізді қонақта бір-бір қал сериалының сценарий авторы Альберт Сөбен Улы Шакиров. Мәйданымызға шақырып алығалы өзін. Яңа ғасыр каналының бұ сериалар юнәлішінде татарша контент деп әйтегенде жетіштіру юнәлішінде енді бір 5-6 жыл әлік башланған қарекетлерідір бұ. Мені нихайет, шушы мені бірінші сеткон болды бетінде. Рәхәт яшейбіз деген, анасын бір-бір қал, мені шулай бірсі ортандан бірсі олар шығада башладылар. Жоңа көрі бұ әзілікілі үшінің бір нәтижесі деп әйтірге керек. Рәхәт яшейбіз сеткон болса, женгіл шәрек әйбір болса, онда енді мәсәрін шулық Фәрхәтінде көріге мүмкін болса, бір-бір қал деген сериалда ол енді бір 2-3 басқышқа юғарырақ дәрежедегі қызмет біріншіден. Онда шолуқ актерлар, әкен оларының потенциалы бүтінлей бошқа аяқтан, қам бошқаша дәрежеде ашылған, қам мен ақылса бұл бік зұр олға кетір. Әлбәтті, мұндай нәтижелер болмасы еді, әгер де финансиярдан болмаса. Бұл шырақта енді біз Татнефтінің қайрия фондына деп әйтемін. Қайрия фондына бік зұр рахметі біздің жеткіребіз Марат Готовичқа. Әлбәтті, ол шушы ішіні оңлап, керекліген шамалап, Илшат Юнусович білен біргәләшіп, Айрат Минимулович білен шолай бошланып кеткен ішілер бұлар. Иң мұхиме іштәлігі болсын, татар тілі турында болсын, татар ғайлесі турында, ғайле қиметлері турында болсын деп әйттілер де, қойды сценарий неше керек, оңлашылды, зұр рахмет, әйдегіз ішілегіз. Хәм Разил Абай, Разил Валиев шулай оғы енді өз яғыннан, язушы боларақ, саясат яғын бөлуші күші боларақ, гіл қорап барды ең біріншілерден болып шушы әзір серияларыны, хәм оларға өзінің
түзетмәләрен деп әйтсәк тә була инде. Үзенең менә бу урынында шушындайрак сүз әйтелде. Бу сүз тизме бик табигый түгел, ул татар теленә хас түгел. Мәсәлән, Розилә абыйга да аерым рәхмәт әйтәсе килә. Һәм әлбәттә инде актерлар. Гамил абыйның бүтән яктан ашылуы миңа бик күңелле булды. Кичкенә вакыттан күреп үскән кеше бит инде. Зөлфия Вәлиева шулай ук күп фильмнарда, күп хезмәтләрдә күрергә туры килсә дә, монда ничектер барбер үзенең урынын тапты да, барбер безне шок каттырырга бер мөмкинлеген китереп чыгарды. Фәрхәт турында инде әйткән дә юк, шулай ук башка проектларда да күреп беләбез аны. Алга таба да шундый составта дип әйтегендә шулай җыелырга һәм шулай эшләп торырга язсын. Бу матур башлангычның дәвамы булсын дип телибез. Матур эшчәнлек алга таба дәвам итсен. Барик алға сұлданыңға 11-ші саан, 5 қарифтан тұрған сөз, синонимы керек болашақ, рәсім. Тағын нешік әйтіп бұла, үзе ханым, бір, үрнек, үш, юқ, жауап дұрыс түгіл. Сурет. Сурет, Қамил абай, жауап дұрыс балы тапшырамыз сізге. Сурет. Сіздің ұнда ұстақаны бар еді? Сноха. Иң біріншінде, Ғамил абай, оғаш ішләрі білән шығырләнген бабай шылай бейт, анан енді кейлен рәсім ясау білән шығырләне бұ сериалда. Әміне, тұрмышта да сіз қол ішләрі білән шығырләнәсі? Мен бейт тұрмышта рәсім ясы, мен бейт мәктепні тәмамлағашта, менім екі юнәліш еді. Бірсі музыка юнәліші, музыка учешісіна, екіншісі художественныйға. И мен кетмәк шейдім шында нәқ рәсім ясау бойынша. Білесіз мі шуна? Мені құшақ қатқыш. Әйтен бе туры келе бүтінісі дәтенге. Шыл шақты тұрмышта. Альбер қояндыр білге менім шында екен. Біздің нәсілді художниклар бар мені әне яғыннан бір хикметлі қал бұлды. Армияға жібәрділер. Онда бетінде шабар қабылмаса да қуаларын етелер. И бір заман подразделен командир әйтек. Художник ес? Мені нәрсе, мен шықтымда бастым. Вапши бір әйбір ясағаным. Теге, әзірі хитір еткенім. Қазір мен айттылар. Мені үшке жидім болшында юл ұзнақлары ясара құштылар. Оны сұғына. Бітті мен айтам. Но, шлеп шықтым емен шуны. Тұрышып. Командир айтам. Долғы работты ұштары художникім. Мен айтам. Первый день. Брат на ясады мене, бұрайға сұзды мені мене. Шоу күрі, мене кіріп кетмеген, бәлкі фотолар ясаштырам мені, лекен художниклыққа кетмеген. Әйті ұзығайлы, мене бұ біздің кинода бетінде ол қатын қыз картиналарынан арасота бетінде, картиналарын қызықсыналар. Шоу күрі, онда бір рәсім, менім рәсім қатнашты еме, мен өзім ясаған рәсім. Онлар енді біз селеші тұрғаш мейтем, нендедір мене жидді бір профессионал рәсім керек мейтем. Шоның білен ішітсек мейтем, ол бізге картиналарын беріп тұрса, әйбет болыр киноға. Мене шулай біз таптық Анастасия Бузинеева деген рәссамны. Ол бізге ярдәм итті, картиналарын алып келді. Бик затлы, матур картиналары көрінешек біздің кинофильмда. Шоңа көре Настяға да бик көп рәхмет. Сәлемнәне хәм рәхмәтләне жетіріп алып шапыратыған. Яқшы. Біздің театрдағы файыда 45 портрет ілініп тұрайыма, артистлар портретлары бүтінісі де. Міне осқа язылған алтын хәріфлер білен шушы каллиграфия язмалар бүтінісі, олар менің қолым білен башқарылған. Яқшы, енді шыл шақлы оралаша тұрғаш, біз енді башуатқышы біздің ұйартысын шешіп тәбітіргені біз. Біраз ғана тұқталыш ясап, қойсы ойыншының көп мұ бал жиғанын иғылан етіп алығы әлі. Үш бал иесі Ғамил Әсхәдулла. Әм әліге дүртті шәр бал иелері Зүлсия Уәлиева, әм Фәрхәш Мұхаммәд Жанов. Давам етік тапшыруымызын алға таба, шираттағы сұрауға тоқталайық. Сұлданыңға 16-шы сан, 3 қарифтан тұрған сөз. Мәқәл айтым сізге, бір сөзіне тауып қойырға керек болыр. Ос нәрсең көп қуанышың болсын. Оқша сыймай мұнда, 3 қарифтан тұрған сөз. Сыймай? Құмымен. Мал, әлбәтті, сіздің Радик Бариев, Мансур, үшмәкәр бетінде, бизнесмен. Әлбәттә, мал жетерлік. Байға еле, енді үртта ешілер шылай бет. Шушы бизнес қағына өзін бағышлап, нешеттір ғойлі тәрбиесінден бұразығынан шетлешкен күші депті. Аңлайбыз? Қазіргі заманда шушы бизнес біле шығылыған күшіні бік түгіл көрсәтілген. Чүнкі сен башың білен шумығансың екен бұғай бірге. Сен бір күні өкін. Бір күні өкін сен ұл үшіңін ұнытып тұрсаң да,
сені орынға кіріп отыралар, или сені кімдір олды. Шыма көре, ғойлы үшін шабамын деп етті. Мен аңын біле келшем. Лекен мені тәрбиеден бұрақ. Лекен мені тәрбие бизнесіға құрағанда да үстінірек бұрға дейш. Наразегі бұл актерыңа түгілі алуында, режиссер болып та, мәселен шақсан мен ғабек ердам етті ол, шынки, келіп сұрашам әйтемені жолырақ дейтіп қорайық әлі. Ол бек рахатлары бердам етті, шоған көрағыңа бек зор рахмет. Сәлемнәрі бізіне жеткіріп қалайық әлі, Радик Бәрифің үзіне де. Яқшы барай қалға таба үстен асқа 8-ші сан 6 қарыф. Бұ спорт жиқазы, дүрсірегі спорт әсбәбі Илвер бөлмесінде бар, ұланың білікін сайын көнігілер ясу, бүгіп үшіленген бұжыра. Ұрыш жасы обұрыш. Мешке таралып кетмесін үшін, мен шушай бірді қоялар. Амел абы, бірді көз алдына келмейме? Бұрға. Қыршау. Қыршау, әлбәтті. Мен әбет ескәт үшті, қыразғына біле тұрған жұға. Амел абы, бұл алдалсыз неке. Қызыны, яқшы білім дейсең әнесін көр, тағы да яқшырақ білім дейсең әбесін көр дейлер. Жынан да Илвераның әнесі білен болған мені сөбетләне қарағанда, әбесі білен шектір ол жинелерек оралаша шеккілі, аның білен яқшырақ оралаша кібік. Әліге бік дұрфа, дұрфа тәрбиесіз деп тәйтірі дегейме, бірінші серияларын көріп, шынки мені мен бір-екі апаның бәхесін ешіттім, әне айта, ну, бойға иләді қыз бала шулай өсейінді, ол бет шынды не, нешіктір, капризный. Шынды рақ тәрбиесіз, ол мені шулай дүнияға қарай, мені шулай, шынды сөз ешіттім мен. Ләкін мені әбі болуы, дәуәнесі болуы янымда еме, ол қызына әкірінеп-әкірінеп тәрбиеге үйретті. Әйе, ол бітен мені қол үшлерін, үшлерге де үйретмек ше бұла, ләкін шулай да қаман қорыша беттігі қызы. Қорыша да, не, Алла бірса, Алла бірса, бік матур елға кіріп кетешек. Подружкаларды сөйләшеген. Әйе, жәмғият бар. Мұнда семья бір елға кіріп маташа. Подружка сөйләшеген. Ипташ қызы бүтен елға кіріптір қазапланады. Әйдә шулай, бұлай еттір шуа көрі. Лекен ол біздің Эльвиріміз бек шебер қыз. Мен айхатта сұрылар қоян тапты қыз нешек. Фәрхат білен бір группыда оқыған, бірге тұпшыққан. Менің атына курсницым. Түркімдәші. Илвина. Илвина. Промышта Илвина. Промышта Илвина. Насыбулина Илвина. Бик талантлы қызыбыз. Илвина ғада бик зур рахмет. Кәп сәлем. Кәп сәлемдеріне жеткіріп қаламыз. Илвина ғада. Илвина рахмет. Алға таба барабыз. Сұлданыңға 18-ші сан, 5 қарыф. Мәрием апа білен Харис абы. Ферая бері ойнады шылай бетін мә? Неше ел ғымыр итәлер, хәм ол нинди туй деп атала? Кәфе ханым? Бір. Күміш? Үш, жауап дұрысты бұл қамыл амай? Алтын! Алтын дейбә тала! Сериалы қыз дәуамылы болсын, қам, хатта бриллиант тұйларында ұздырыға насып болсын деп білі келі. Амдай ұлпат артисті білен ойнауы башта қауша бірақ тұттыңған ем. Шыңа көрі, бігі рәхат болданың бұл ойнауы, ол мұна сериалда дилбегені сұртына салып, артист кім болды? Дилбегене түгел, ол біздің бүтін сүйемішні группының құяшы еді. Оны бүтін үсі яратты. Ферая Бариевна біздің яратқан, біздің құяшымыз. Мен әшіп сериалының жаны еді ол біздің. Ферая Бариевна ғада сәлемнәні жеттіріп қаламыз. Сәлем сізге, Ферая ханым. Барабыз алға таба, үстен асқа 13-ші сан, 4 қарифтан тұрған сөз. Мәкәл әйтімдегі түшіп қалған сөзіне табырға керек болыр. Ике, кем бірге келсе, сөйлегені қыз бұла. Неше, қабат қайдан? Қарт. Йоқ. Несе нәрсе тоғын? Қартлар сөйлеші әйінді. Қадыр. Қартлар сөйлеші қыздар тұрында. Мәкәл әйтім бұла яңғырай. Ике, кем бірге келсе, сөйлегені қыз бұла. Ике, қарт бірге келсе, сөйлешелер әйіндансы, сөз де йоқ. Ират. Келмей ме? Яшырек, яшырек вариантқа тоқталабыз, Ғамил абы. Егіт. Ике егіт. Жауабы дұрыс. Ике егіт. Бірге келсе сөйлегені қыз бұла. Егіт деген жауапы қабыл етеміз. Ғамил абы бабы сізге тапшырамыз. Біз онша ташы эстрады театрын қарап, сізіне юмористі біле, біз мұнда енімені башқа түрлі амплуа. Шылай дейді, әгізәлі, сізің мұна шушы эстрады тұрмышынан
бір мәзәк ме, бір күңілі хәл ме, бары-бір да тамашашы күтәбет. Юмор мен әшінді аяқ астында ол. Мен ол тұрғыш бізі кетіріп бір аны. Онлайн оқулар башланды бет. Біз телефон, біле бет енді, компьютер, ну, көп ауылларда сөз жоқ. Телефон тұтмай. Телефон тұтмай. Қоя, бұлай, тұғы мұнда әзілер, тігінде басып қарайлар. Керек бет, біздің ауылда бір қойда жоқ. Бүтін күші шабышып берді, менім үй үстерек, менім төбеде тұта. Әйбет тұта. Төбеде. Қазір мен, ладно, төбеге әмінем де, сүйлешем енді, көрші көрі бетінде, көрші көрді. Қора көрші тұтамын сен анда, қой әміріп сүйлешіп түймелі. Шулай екіріңіне қадыр ауыл аттар алды бұ, менім төбеде тұта екені. Қазір бет, балаларға дәрісте қадырлары керек әлі, балалар келі қадыр, қадыр шифрыны пішіратып, ота башадылар. Сөйәм әйтамыны платны ясып мен бұлай бағаш. Бір мініп түші ұғын сұғым. Қиматта түгіл бетінде. Нұ ауыл күшесіні оқша шұтланған, қала қазірі кемеді нұ келелер. Келелер, бік сұрашы бұса келейінді, бір күні Саиматты келген. Құлында пакет, аға. Әйтәм, Саиматты, мен сені бір тапқыр бұшқамын кізі, ай кесіне түлерсің. Бір тапқыр мініп сүйлесіп түшкен, ап келген, оның сұғын берді. Мініп кетті, міне бейт малай сүйлесесі бұлғасы. Міне енді басқышылары жайлы, анда әдірін ұтыра тұрған жерде бар. Әбең сүйлесе, қазір мен ішілер ішілім, түшсәм қаман ұтыра. Мен әйтем, Саиматты түш, түш кәш керім мүнгенде, мені бейт малайлар бейше өлі дей. Мүнген сайын ұнтан кәқибатқа кетті дей. Мүнген кейін сүйлесе бұл бейсі. Мен әйтем, әбік ке болса да түш. Йоқ, менім әбік дүзім біле деп көкке ашай башладым. Мен әйтем, Әзіліп қорайым әлем әйті. Өзі біздің тау тересінде өркәш бір кесіп атқан имән төбінде тұтта. Қазір менің әйті, ауылда ең атықында имән төбіне барағыз. Тұжы ұнтәнкәні сатып ұтыра менді. Ұнтәнкә. Шояр бәйтіңіз. Шояр бәйтіңіз. Әйбәт кена кеттіңді түпкә мен жоқта да мініп сүйлешелер. На, халыққа бар мен түбе шады бейт. Келелер бар, тігінде бар мейді, ғамер, мініп сүйлешелер. Қазір қолық мұна да, түгінде кофеде мүнгізіп, шейде мүнгізіп, жұнда ұтырып, ауылы қарап, рахатларым, шей ішіп сүйлешелер. Гүлшу ұнсуға ма ұрттым әзірді? Жоқ енді, қазір бұшқа мүнгізіп енді. Қазір енді, шәхерден де ішіткендер мұны, шәхерден қойтып, менің түбеге мініп, сүйлешіп рахатлар, бүтен жерде тұтмы, елі қаманнан тыңды жоқ. Жоқ көрі мініп, менің түбеге келегіз, рахатлар шей ішіпті. Тұрмыштағы мәзәк, Әмел әфенді кәл бәтті бір бол алып, келе бір болы тапшырамыз үшіңіз заған қалып. Барабыз ол қатыма, мұқтарам ойыншылар, ескәтті бұзам, мен тіге әйтіп өткен ауыр сұрауға келіп жеттік бет. Сұлданыңға 19-шы сан 5 қарифтан тұрған сөз болыр ол. Тағын нешік әйтіп бұла бұ сөзіне? Шымшы. Әдәби әсірлерді бар бұл, бәлкі күнділікті үшіткенігізді үйіктір. Әмін абай? Шпион. Тұры келәбет әлі ол, әйе, қарифлер саны бойынша. Ләкен бұл шырақта жауап нұқабыл өтіне біз жауап ұл түгіл. Захир Бегиевнің «Мінгнәр яки гүзәл қыз Хәдиша» детектив романында отақлы Шымшы Шубин бар. Автор оны Мені шушы сөз білен атый. Бір қарифін ашырға мүмкінлік болашақ, әгерді біз шираттағы 14-ші сан астындағы сұрауының жауабын білсәк. Бәлкі шулай ішіліп қарағыз. Әйдегіз. Әйдегіз, қолдырып тұрғы қолайса, шираттағы сұрау үстен асқа 14-ші сан, 4 қарифтан тұрған сөз, жиылышны, ұтырышны алып барушы. Сұны алып барушы, Зүлфия ханым? Рейс. Рейс, әлбәтті. Жауапты өз, балыны сізге тапшырамыз. Кирейленіп қайтабыз ауыр сұрауға 19-шы сан 5 қарифтан тұрған сөз Шымшы дейді кеме Ж қарифі білен башлана ол. Мұнда ұздава цитсен ғарай ма? Ойында. Жасис. Жасыс. Жауабы? Жасус. Жасус. Жауабы дұрыс. Екі бал ясы Фархат. Жасус. Сериал ғайланып қайтсақ, ондағы түгі... түгі қыз бетенді. Эй, қайсыз. Ой, кел. Шымшы бетенді. Шымшы. Айе, шо, біздің шибер қызы біз. Сіздің ғойлагізнің сериалдағы ғойлагізнің бүтін. Жасус. Ай, матур ұлда, матур.
Ашымлы шығарды енді ол. Мен Анастасия боларақ айтам. Ай. Бек ашым шықты. Киіміне де, ешлігіне де, қиефетіне де. Ай. Бәріп кірді бит. Сен әйбәт айтсын. Сен, анда сен бек юғары ойнадың әйбәт. Бек интеллигентіне ғана. Интеллигентіне ғана. Оннан түшіп кетмедің сен. Оннан юғары болдың. Сен аны орнына отырттың әйбәт кіне. Біз өзі-бізді ашанып қарайбыз. Хәтті актерлар да бұл сериалыны кейт әлі бұл шыннан да жолай болыр мекені деп аптырап ұшанып қарайлар. Құрмәлі тамашашылар, ехтілер біле қарағыз, көз әтігіз бір-бір қал сериалы экранларда. Олға барабыз Сұлданыңға 12-ші сан, 5 қарифтан тұрған сөз, татаршасы керек болыр, татаршасы богиня. Білем. Олиха. Жауабы дұрыс. Елвераға егітлерден есімісілер келіп тұрады. Мен бет не? Күнләшім? Білмейші. Олиха дегенсіз. Әбейінді аны татаршаға тәржім айтып тұра. Құры, әлесінде қорысын. Құры, әлесінде білесін. Біргеліп қарайбыз, тамашашылар білән. Бір-бір қал сериалы экранларда. Ойынымыз дауам ете, шираттағы сұрау Сұлданыңға 17-ші сан, үш қарифтан тұрған сөз. Әлмәндер қорт айтмышлей, мәне шушы, ятып тұрған күшіні әзлей дей. Шир. Шир, әлбәтті, ғамыдамын, жауабы дұрыс. Бүтінмей. Сериалда да қоршығыз шерліп кеткәшті, ердімге келу енді бігеректі Елвираға, ердім еткен шағында да өзігізін төплі кеңішлеріңіз білән, үлкен, ештегі бұғын боларақ төплі фикірлер. Емінә, мен шынапта ұнықлар білән сүйлешкенде, өзімінің балылар білән сүйлешкен кебі ойнадым менен. Шынки мен ауыл таншай бір. Көңіл қалаты шылай бейді? Айы қалаты. Олар әліп, олар селін секілі, олар нешік бүксен, шылай баралар. Әміне олы күшіге, бігеректе қыз бала мені иратқа тартыла бейдін бабайыны, мені Елвира тұңыны бейдінден да. Шынан көрі, мен ауыл нешіктер женгіл болды. Нәрседен құрқы бейнадым, біздің татарының бүтін, мені бұл сабан тұйлар, күрешілер тұрында сөзлер шыға башылағаш, мейтен мұны теге үйрәту деп аңнамасылар мекен деген ем, ең ол үзірінде кіріп бара екен әкірінгенде. Барабыз алға, үстен асқа 9-шы сан, 6 қарыф, қатынның әнесі. Кем деп отала Зүлфия ханым, бір сөз білінгіне? Білмейм әлі тұқты. Бір. Қатынның әнесі? Қайниш. Қайниш, жауабыдырыз, Қамыл ағай. Сериалда да әтеге өзіра тұғанлашып біткенсіздер. Ол ғайлі, мені ТНВ командасы ме, егітлер, операторларыны отабыз ғайлі ме? Данияр, Бақтеруч. Ринат, тұтаушыны кейтірғай ме? Юлін әйтесім келі. Станислав. Юлі ол біздің шеш ясап, безендірушігіне түгіл, кейім үзләуші бізге, үйлеріні жиштіруші, ошарға бөліп беруші, біздің шында ұшақтыларда. Илхам біздің бар, Илхам. Хәтті Юлі мен ашушы Анастасия образында ошырға ердем етуші қаттын. Барсына да зұр рахмет. Мені мені бек шады, мені біздің тауыш келеуші жігітлері біз, екі бір тұған Ринат білен, әнісі, Ойрат білен Ринат, олай менің яқташылар да әлі, түбән кәмідан. Өкірі, мені тұңнайым қадыр, тауышылар идеяліні бара, мені анда өзің Станислав, ұтқұйышы жігітлері мен. Лөне. Өзәлінің командысы. Да. Бүтінісі туғанлашы біттік. Сериалының сюжетінде да, іштәлігінде да туғанлықның, дұслықның, ғойләнің қадірін білерге үйрете тұрған сюжет. Мені бұл шырақта барлық командаға олы рахметтерін жеткіріп, тағында бір ол қышылап құйыра керекті бұл қанымды. Қатсы! Зүзе қаным, әйде мені шушы шатлықтан барлық тамашашыларға да сізден де бір музыкал номер іштісек. Идегіз. Бік кәп болырай. Киліоныма бір қолыңны бірге шығып юлларға. Юллар біз яқты болыр сен янымда болғанда. Сен янымда болғанда. Сен янымда болсаңына, болсаңына янымда. Яқты болыр күндерімді татлы болыр таңымда. Сен янымда болсаңына, болсаңына янымда. Яқты болыр күндерімді татлы болыр таңымда. Татлы болыр таңымда. Таянышым болырсың да, түрегімде болырсың. Янларына юқшадың да, Yüreğimde bulursun, yüreğimde bulursun.
қабыл етіп алдық, қан бір балды тапшырдық өзіне. Дәртті жыр дұлқынларында тапшыру бұзалға табы дауым еті қам шираттағы сұрау үсттен асқа. 23 сан 5 қарифтан тұрған сөз. Сериалда елдері әти әнелері ойырлы қолсалар машина сұрарға жиыны. Әмаратқа яңа компьютер керек. Еге компьютер башқаша нешік отала? Амид абай? Комп. Йоқ. Фархат? Сонақ. Сонақ бұла. Жауап дұрыс балсыз мүке. Заман балалар енді комп керекті, машина қадар машина сұрай бейт әлі? Ғалемет. Ғалемет. Әрі шуна айтам, Елвир, шушында ғана келген болса, мен әбейт? Әті енісін сұрағаншы, дірретті жіберді. Әзір баба салып қайтаңа машина. Әй, баш оқ қысқа. Сұлдан оңға 21-ші сон, жиде қарифтан тұрған сөз. Тағын башқаша нешік әйтіп бұла, револьвер. Фархат? Ал татар. Қоян білдің? Сен білгенсің? Білген бұл, білген бұл. Мен ғафу етегіз. Мен Ғалия Бануның үзігінде Исмағилді ойнадым. Мен шыңдан біле жауабы дұрыс, Солтата. Ол татарыны тұтып ерді сериалда бұл бет участковый бұғаш. Гүл үзінде. Револьвер ұқты күл енді ол деген. Макаров? Ну, шулайда, құрал, мұна түгі құрал дегеннен бік тәсір қолдырған бір кадр деп әйтегенде, ғамил абы, онда сізге оталар бұйт, үреклер жуы етіп кейтатырған шуындай мезгілер. Интриге беріп алдың есе. Интриге беріп алдық. Тапшыру азағына яқынлашты. Сүйлешәсі келе. Тапшыру та бір-бір қәлінің бүтін сюжетін сүйлешәсі келе. Мұқтырам тамашашылар, әгер де бұ бір-бір қәлінің нәрсе білен тәмамыланғанын біләсігіз келсе, Татарстан Яңа ғасыр каналында бара тарған бір-бір қәл сериалын қорап барығыз. Башаттышныңыз шеше бітірді қызда бегітлер, ғамеден әқта шошы мезгілді қойсы ойыншының көп мұбал жиғанын иғылан етер. Уақыт 8-зәр бал елері Фархат Мұхамеджанов Қамзіл Феваларийба. Туғыз бал иәсі Ғамил Әсхадулла. Ойына бұзған жүрісі Ғамил Әбейсіз. Мен енді сізіні шақырып алам бөлек кеште сейін әшәсіне. Зүлфия ғаным, әйдәгіз, әкін етігіз. Опа! Шарымыз мініп кетті. Әмелді ол келіп түші әбізнің жидінші санға. Мұн әбей! Зүлфия ғаным, бігізі рахмат қатнашуыңыз үшін бөлек сізді. Бек зұр рахмет, қадірлі тамашашыларға, шушы башуатқышыны қараушы тамашашыға, хам бек зұр рахмет, менің білен бірге шушы матур сериалдаты шушы актерларға, бүтін ТНВ командысына барғызда зұр сәлеметлік тілім, барғызында яратам, Алла бірса, мен шушынды матур тапшыруларда көрішірге насып болсын. Фархат дұс, рахмет әйдем. Мәліп кетті. Мені шушы бөлек Татарстан Яңа ғасыр телерадио компаниясы тарапына қам башуатқыштан қабыл етіп ал. Ой, рахмет. Ознақайға сәлем. Полный ознақайға Кәкрилғаға сәлем. Әбиге, Нұртиде Әбиге сәлем. Тани апа, Елгізар абылар сәлем. Аннан Ленагорскіда қорап отырушы Альбина апаға сәлем. Қойнар сәлемнер, аннан Ютазыға сәлем, мәктәбіме сәлем, мені қорасағыз, сізге бік зұр рахмет, томашашыларға рахмет бік зұр. Әніге, әлбетті, сәлем, хам бік зұр рахмет. Біз сізге мақсус әзірләген бөлекіне тапшырабыз. Татарстан Яңа ғасыр телерадио компаниясы ған башуатқыш тапшыру есімінен қабыл етіп алығыз. Өз пішіргіш сіздің қолларға. Ойынның жеңілшісі Ғамил Әсхадулла. Рахматлик зор. Башуатқыш ойынының қағидалары бойынша сізге супер ойын тәқдим етілешек. Керек мен машина. Мен шыны қайтып кетті. Тәмні кешірлерімін, елерімін салып, арпышырып жатырмын. Демек, сіз супер ойыннан баш тартасыз? Әйе. Ойынның жеңушісі Ғамил Әсхадулла құтлаймыз сізіне. Батыр тапшыруға шақырған үшін зұр рахмет. Бір 10 жылға барадыр енді бұл қадір.
Менің мия қалса юбилей елді. Жоқыра бұл татар халқына бік көп әкірін-әкірін болса да өзіміздің тілімізді сақтай, ол міне сөздерге үйрете, ұнытылған сөздерді қолқып шыға, башуатық шыға ұңғышылар, келешекте әлі ұзақ үшілесін. Енді біздің сериалда қараушы тамашашыларға зор рахмет. Мен бік шат өзім міне шушы сериалда қатнашқанға, хам енді ұмытып бітірмегіз, біз әлі юмористлар да біздің концертларға жүргіз, бірге болайық. Күліп ашық! Құрметті тамашашылар, бүгінгі шушының білән шул. Башуатқыш тапшыруында Ватан 21 кинокомпаниясы тарафынан түсірілген бір-бір хәл сериалында қатнашқан артистлар қонақта болдылар. Шәп сериаллар көп болсын деп тілейбіз алға табада. Хәм шуны айтыра керек, кинофильмнар қарау бір түрлі ял иту шарасығына түгіл, ә тәрбия шарасы да болдыра бүгінгі күнде. Ә енді артистларыбызға яңадан яңа ижат оңышлары тілеп, келесі башуатқыш тапшыруында ұшырашқан шыға қадар деп, сау болашамыз!